Nah, ini. Yang kedua, waladun salih. Apa itu waladun salih? Anak yang soleh, yad'u lah, yang mendoakan orang tuanya. Maka, oh, manrasa itu tomanangi. Di anakna. Ya, untung makkeda Nabitta waladun saleh, de nakkeda Nabitta al waladun salih. Yeko al waladun isim ma'rifah namanya. Mattentu bettuanna musti anak biologis pa, anak kandung pa. Tapi makkeda Nabitta waladun, de napake al. Makkeda mi ba waladun saleh bettuanna siapapun itu. Noreta, bali bolata, bisa menjadi anak waladun saleh kalau dia mendoakan kita. Jadi siapapun itu. Nah, makanya ku dega anakta, manaki umpamanya, bessa-bessa tosiki. To? Dega anakta, mapparakena anakki, engka noreta, engka bali bolata. Ya tosi ro yala, ipasikolai. Pakkatoang-katoang tu tauwi, di alena to dega anakna liwat to sekke. Degaga anakmu. Naliwat sekkemu. Niga lo melo doangiko. Paling mateki mappaleppa mate nasai, mateni to sekke e. Pokokna ibagei aroro. Magai dega poji-pojiki. Tapi ku mabessaki, mega we kasi Puang. Amoreku. Itu yang akan mendoakan kita semua. Yang terakhir ini adalah waladun salih au ilm yantafa'u bih. Ilmu yang dimanfaatkan, yang diajarkan. Ilmu yang baik aja tosi na masalah-salah. Ya, pagguruki ustaz, magani pole ya paggalung ka. Itu naro ilmu paggalung memang pagguru. Maccaki maggalung, padangi ero anak muda makkeda, "Anak muda ko, he, pagguru ko mo maggalung." Mappakku ko tu mappanobi ini, mappakku pake. Kalau dia manfaatkan itu, itu pahala untuk kita. Kudeceng, ya tosi kuja, bahaya to. Jokka ko matu ko di Jumae lah, pattarima ko. Ko na kufake, ya na mugetti bawa nasa, gembokna tokona te mappakku tabbukka. Ku napake yero 10 to pake ro baca-bacata nala na tawe, 10 to tawata idi dosa. Adapun tauziah malam ini yang akan dibawakan oleh Ustaz Hermanto Arse, M.Pd., beliau selaku Ketua LTNU Kabupaten Bone. Jadi, kemanaki mai, padecengi, tarangkalingai madeceng apa yang disampaikan oleh alena Al Ustaz. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kita dan di kehidupan kita akan datang. Jadi, untuk menyingkat waktu, saya persilakan kepada alena kita Al Ustaz Hermanto Arse, M.Pd., TNI, kami silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaikal ladzina laisa lahum fil akhirati illan nar. Wa khabitha ma sana'u fiha wa batilum ma kanu ya'malun. Wa qala aidan, likulli ummatin ajal. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu bab kullun nas dakhiluha." Sadaqallahu azim. Hadirin sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak malebbikkeng maneng, tomatoa malebbikkeng, silessurengku iya maneng, urane makkunrai, to pole nennia to ripolei de gaga massangadi. Seluruh keluarga besar almarhum Ananda Muhammad Ahdil bin Sudarman. Beliau adalah putra dari ketua masjid kita. Ya. Bil khusus kepada seluruh jamaah masjid Al Khairiyah yang sempat hadir pada kesempatan ini. Di dalam sebuah kitab narampe anre gurutta ri lalenna kitab Irsyadul Ibad. Engka tellu iyaro tujuanna natongka maneng hadere ri lalenna tassiddi taksiah. Jadi, makkeda anre gurutta, engka tu tellu maladde tujuanna hadereki yasengnge taksiah. Aga ero yang pertama, makkeda anre gurutta ero narampe ero ri lalenna kittae, iyanaritu yang pertama adalah untuk menghibur, memuare iyaro musibah atau coba ye engkae kenna keluarga, narekko engka moki iyaro mewai iyaro siraga-raga, mammuare iyaro atina, mammuare iyaro weddingngi cedde, taccedde nalesangngi iyaro sara ininnawa engkae keluarga, kennai keluarga almarhum. Nah, itu tujuan yang pertama adalah menghibur, Pak. Aga na kira-kira kejadian ku nakennaki siddi musibah, ya, seddi paccoba umpamanya kematian, di mana gaga bali bolata jokka celle-cellengiki, mattaksiaki, danna siddi dumi bawang engka iyaro hadere. 10 peddi, iya ku mappakkure wedding mancaji 100 peddi. Nah, maka inilah tujuan kita hadir di sini. Mudah-mudahan mancaji pabbura di sesena keluarga. Yang kedua, apa tujuan takziah itu menurut anre gurutta? Iyanaritu mendoakan. Niga yero yello doangi, yaitu keluarga dan almarhum. Terutama almarhum, umpama bicara-bicara ka denre Ustaz, semalolo mopo Ustaz. Depa nabene di? Depa, kallolo. Ya. Masih berumur sekitar mungkin 25 atau 26 tahun ya. Ya. Oh, 23. Wih, malolo ladde kasi. Ya. Ye ku weddingnge engka riasengnge to mappile-pile, bettuanna seandainya ada weddikki napappile Puang Allah Ta'ala makkeda, keluarga Muhammad Ahdil, walani ga anakmu, yarega na de, tentu kita akan memilih aja sana kasi muale malolomu. Lo mupi mewa siraga-raga. Seandainya ada pilihan seperti itu. Tapi de gaga mappakkuro, makana mappasabbaraki bawang. Iya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya. Yang kedua, apa tujuan? Yaitu sebagai nasihat. Yang ketiga adalah nasihat. Ya. Jadi kita hadir di sini supaya mancaji ro pangaja di seseta to. Makkeda we kato atu pale yaseng. Diwenni mani to siruntu almarhum. Diwenni mani to engka mabbicara-bicara la kasi, katongettu. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Kafa bil mauti wa'iza," mamadaini iyatu amatengengnge muala pangaja. Yekko engka mokki iyaro simata mengngerangi ro amatengnge, maka insya Allah mabelaki pole anu majae. Pa iyami tu natappa sala, tapi ko takkalupai, nallupai riasengnge amate, maka naluki mate. Jadi ko engka mokki iyaro tidanna-danna i marengngerangi ri amatengnge, insya Allah timattuju-tuju jokkata magi nasagapi naloki mate. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Maka inilah tujuan daripada takziah itu. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pada akhirnya semua yang datang dari Allah pasti akan kembali kepada Allah. Agi iya-iyanna pole Puang Allah Ta'ala tomatoakki, engka tu matu nasewa wettu natolle sumana ri sesena. Iya-iyanna iya engka napancaji Puang Allah Ta'ala, ebo'na iya tanewe musti rewe maneng matu ri Puang Allah Ta'ala. Idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya. Pappammekkona Puang Allah Ta'ala, pabburana Puang Allah Ta'ala, atakku narekko nakennako siddi musibah, puadai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Falaisui pahangngi makkeda makku metto tu. Sininna pole engke ri iya musti lesu maneng paggangkanna. Engka tu matu nasewa wettu, engka seddi malaika riasengnge malaikat Israel. Yang biasa juga kita dengar, malaikat maut, engkaki iyaro najempu taccidi-cidi napangoloki Puang Allah Ta'ala. Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir, kata Allah. Sukume tu matu tillo lallo latta ku lino makkumitu. Paddare eloni maddare, paggalung eloni galunna, guru eloni mappagguru ri sekolah. Ya, pakkantoro eloni lo kantoro'na, lola-lola, jokka-jokka. Silessureng siagani otomu nasaiya. Alhamdulillah, kani cidi nasai ukalako. Ya, kani dua. Siagani galummu nasaiya, ya, tapi itu hetto setengah. Nasai dia mau adapi ya 10 hetto galukku. Siagani diwi ko bangnge sukue, ai ukalako, ukalako. Ya, kita berlomba-lomba. Ya, bersaing. Ya. Ada yang tiap malam, esso wenni lellu mana yero. Ya. Tapi pada akhirnya, hatta zurtumul maqabir, sukumitu lolatta-lolatta, macawa-cawata. Tiba-tiba nagettekki malaikae, napangoloki ri Puang Allah Ta'ala, napattamaki ri cellena kuburu. Nah, itulah alena Adinda Muhammad Ahdil. Masih muda, tapi ternyata beliau lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Genne'ni kartunna, menre'ni nomoro'na. Maka kita mau apa? Puang Allah Ta'ala warekkengngi sininna aga yappunnai, karena sejatinya iyaro anutta idi engkai pake lenna makkukkuewe hanya hak pake saja, bukan hak milik. Napinrengmi ba Puang Allah Ta'ala. Narekko loni nala punnana, loni nala Puang Allah Ta'ala, kita mau apa? Alani Puang, anu memeng tu. Ya, jamaah dimuliakan oleh Allah. Makanya di dalam Al-Quran, narampe Puang Allah Ta'ala, "Likulli ummatin ajal," kata Allah. Tungke-tungke itu tassiddi umma, tungke-tungke tassiddi tau tu. Likulli ummat ajal, engka maneng ajalenna. Engka maneng. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Rekko foreni iyaro ajjalengnge tacceddi-ceddi tau, tau wedding toni tu ipamunduru, tau wedding toni ipamaju sikalice. Aro. Panulleki makkada, biasa ki tu makkada, "Seandainya desi najokka Bone, dituru." Ya. Mungkin pemahaman kita seperti itu. Ya. Pernah juga saya takziah di sini, di Bumpungan di sini. Bumpungan di Bumpungan. Lomi ba mattekka kasi. Lomi jokka massiara kuburu. Lo massiara kuburu. Mattekka di olo bolana, di anu de, tappa kamana kasi motoro leppoi. Nah, ini. Magai nasaba iya tu amatengengnge nasappa lalenna. Ya. Jadi iya tu amatengengnge nasappa lalenna. Iya tu totoe sappa saba. Cennya saba sappa toto, tapi totoe nasappa saba'na. Jadi, almarhum anakki Muhammad Adil genne mettoni ha dalle'na ku lino. Magai nasaba iya tu dalle'e napancajingekki Puang Allah Ta'ala ku lino genne-genne ri seseta. Dalle anreta, dalle enutta, dalle jokkata. Sudah ditakar oleh Allah, siaga iko dalle'mu ku lino. Makana dena weddikki macecceng. Mala hakna tauwe, tennia nutta diangalai. Biasanna tu temakku tu maponco-ponco. Paccennya hakna nangalai. Wah, malessi. Nala maneng na tauwe de, genne'ni tawana. Maga. Itu sudah ditakar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siaga anreta, siaga enutta, siaga dalle jokkata, itu sudah ditakar oleh Allah. Nah, jadi inilah yang disebut dengan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau genne maneng ero, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi kematian pura napaggenne'ni Puang Allah Ta'ala, de nawedding munduru, de to nawedding napamaju. Makanya tomatoakki, ya, kita pun yang hadir di sini, de narisseng aleta. Uppanna to. Kenapa? Iyaro amatengengnge narahasiakan Puang Allah Ta'ala. Hanya Allah yang tahu. Ya. Ya. Mungkin malam ini alena almarhum, de nissengi dibaja sangedie, ya. Ini mangantara denre atau denni, ya. Mungkin suatu hari nanti, lusa atau kapan itu, ini sih diantara. Makko mani ro bawang. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Makanya sebelum itu terjadi, ya, sebelum iyaro engkaki najempu iyaro malaika ewe, taparessani gare aleta. Kira-kira bagaimana persiapan kita? Ya. Maga persiapatta, Ibu? Oh, Ibu. Ya, magani kira-kira taparessa-paressani gare. Magani kira-kira persiapatta? Wah, makessing, makessing. Selalu harus kita siap. Ya. Pak, iyatu amatengnge de nengka nallupaiki. Itulah sahabat terbaik kita, esso wenni 24 jam nonrakki. Kematian de nengka nallupaiki, idimi biasa mallupai. Iyaro amatengnge de nengka natakkalupa. Idimi titakkalupa, tapi iyaro amatengnge de nengka natakkalupa, dia akan datang tepat waktu. Ya. Makanya sebelum itu terjadi, kata Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafs," kata Allah. Sininna atakku mateppe'e, taqullah. Pada tauku ri Puang Allah Ta'ala, pada tauku ri iya, wal tanzur nafs, kata Allah, pada paressani gare alemu, aga mupassadiangi alemu mangolo ko iya, engkanaga. Agar luar biasa Puang Allah Ta'ala. Lo maneng mitaki madeceng. Lo manengki napattama surugana, de napaja naparengerangki makkeda, "He, paressa gare alemu, he." Makanya biasa ka makkeda iya, dewe tu namarigaga ko to pura cemme-cemme. To motoki kuelei, to maddeppe-deppe ki olona cammingngi paddeppe KTP. Tangata ngani KTP ta, bah, 50 ni ta asera. He? Tangnga-tangnga tappata. Magani ro. Iya. Dettoga siagani kuranna pole iya watakkaleta, dettoga na mega na kurang. Payakungka memang na yase'na na pettue, aja memang na makkeda depa. Iya. Ita gare pakkitatta matatta, taparessani gare makkukue. Ya, mungkin dulu, wah, iku jara-jara setengah kilo manessa mopa kita makkeda, "Weh, ijanna tara siwanti." Weh, detto ganti kue. Oh, detto. Iya. Kessi pa pakkita. Wah, bela pa pakkitanna. Makkukue. Iga tumbe. Maule kurani, kurani. To, tai, tai. Taparessani, bilani seddi. Parengkalingatta, biasa ku mabbicara-bicara sibiki, tapi dari mopa ya kali puah-puah. Aga wettu tu bicara. Tu manessa mopa kali tapi makkukke. Dena. Te, te. Kurasiro. Di sisena uranewe. Katu biasa ku subu ti matteddu. Ya, timmoto dega teddu. Makkukkue. Iteddu. Iya pa na moto taccina ku tangassoi. Ai, iya ku madodo memang ni ero dena lo paseddi. Ai, ja memang na makkeda depa. Depa. Aro? Ini kurang maneng ni. Biasa ko to tudang-tudang, tappa engka molliki, tappa cicemmi luppe. Makkukkue na de to makkatenni. Ga. Na de to mappegang nampa. Hei. Hei, kurang maneng. Siaga ni ro? Aro. Isitta. Maneng ka isira wettutta malolo. Ye kurelle to tudang-tudang wiring lalengnge nakke pabbalu relle na de gaga. Ekkeppami je di sorong na cappu. Tapi coba sekarang. Yakkatenni ni relle purani bukka. Iyale maneng bulu-bulunna. Tiyakkatenni bawang na titangnga makkedai, yokko pole tega wi, iyala dina panrasaki. Maga de mamengngeng maneng isi. De nulle passipa gaga. Aro, siaga de ro. Ye ko engka memang na yasena enneng enna pitu daja mena makkeda, depa aja. Aro. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Kalau sudah banyak kekurangan, apalagi gemmeta, bisa kita menipu, massamerki apa dan segala macam, tapi riolo ifitte-fitte mapute makkukkue tabbale ifitte malotong. Fitte malotong. Tabbale tongenni itu. Apalagi ku wettutta SD seppulo ki eppa siletting, seppulo ni tellu mate. Nagaro. Makkedai anu de Puang Allah Taala, engka tu letti sianu ko wettunna SD alani ero, niga lo nalak canya idi. Nacilaleta mani. Jadi aja memang makkeda depa, aga pina depa nacilaleta mani siletting. Umpamanya. Maka kata Allah, periksalah diri kita. Terutama keburukan-keburukan kita, tangnga-tangnga, itu ga itu mega ripanrasa. Pakku lino engka tu tau maladde napanrasa te, padahal kalau kita lihat ibadahnya, alhamdulillah, tapi de napanrasa mana weta. Toh, Bapak Ibu? Itu udah biasa panrasa bapak itu. Na susah mana toi? Ya. Ya. Tafaressa gare. Idi urane. Detto gana biasa ibelle-belle beneta. Detto gana biasa ikala-kala beneta. Amana. Uang yang masuk di rekening, alhamdulillah, 8 juta. Padahal 15 juta. Tegi 7 juta. Iga mu belancai. Aro. Taparessa manenni ero. Makkutoparo makkunrai, idi makkunrai. Detto gana biasa inenna inoko lakketta. Bah. Detto gada biasa. Ikapi pipoppanna lakkaitta. Detto di? Detto gada biasa ipasanro lekke'na lakkaitta. Oi. Detto gana biasa ipasullakeng mata lakkaitta. Detto gana biasa ipakkakkalekke'na tengnga benni. Tolo matinro tuli mappakkakka mananya, Bos. Nah, tapi dena marigaga tu ipakkakka bapak e, yang penting janciwi. Makna, bapakna, kakkangngi, ba, mengerti kak tu. Nah, aku mappakku miro. Lancar metu pakkakkangnge. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Kita periksa ini terutama juga kepada orang tua kita. Ya. Bagaimana hubungan kita dengan orang tua kita setelah kita menikah? Iya. Pak mega tu todo pura botti sebanna rita, dena ga nengngerangi tomatoanna. Ai. Nallupai. Ta kesatto-satto nampa jokka lisu mita tomatoanna, ta 5 taung padahal makawing matu. Lisu si matu. Jokka bolana matoanna, siaga napamperengngi lito matoanna, 250. Nampa mala werre. Sika. Nalama mala werre, mala ni aga, pau mala ni aga, mala toni manu mengerang. Awi. Kamase. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Nah, ini juga, ini bahaya nih. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, paressa aleta. Terutama bagaimana hubungan kita juga dengan tetangga-tetangga kita, saudara kita. Dettoga na biasa ipeddiri atinna tauwe, dettoga na biasa yala waramparanna tauwe. Ini juga harus kita periksa baik-baik. Saya punya kasus. Bicara leku, wettukku massikola ro. Ya, kenakalan remaja. Yero biasa wettukku ro massikola ro, MTS, SMP reke, MTS. Biasa ku dega gurutta yero ku tangasso ro. Oh, tappai anu ni solarana to lari maggolo, ku monrinna sikola. Engkana kasi koro pabbalu cindolo. Ero es cindol tu. Orang Jawa. Neku to madekka, Pak, tangasso je to maggolo, lari maneng maki koro. Na iya, de wajai. De wajai, Pak, masa de to disseki. Engka, tapi engka tempa anggotaku lebih parah, magai. De nakkamaja, tapi melo to passessu. Te, te, te. Wah. Anak kenakalan remaja. Sisanna menre na Alia. Ya. Menre ni Alia na, mappangaji ni gurutta makkada, ri tujunna iyaro engkaki gau bawangi tauwe, termasuk yala waramparang tauwe. Pak mage makkada gurutta engka tu matu to ri sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, jamanna iyaro timallelemi bawang. Aga nalele? Iyaro tu pura gau bawangi. Nalele amala'na teh. Nala sempajanna, nala sekkena, nala sidekkana. Magai wettunna to ko lino mega ladde to pura panrasa-rasai. Tapi nasabbarakengngi, sehingga kui lino, ku ahera, oh, mallele bale. Ba makkada ya manrasaki. Amala cedde na nalele siki. Jadi engkana sewa wettu lesu ka ku Sengkang. Pak, mabelani sikolaku ro ku Rumah Canang. Wakkutananni ro abbulese. Kena tegi biasa Pak abbulese kue, ro ka majai. Pak masih lettong. Karena wah, manrasaki. Nah, kadero ka kurang go. Ai, di ini ga Ustaz. Pak semenjak lette sikole tu, medde mana nih, Kak? Di ga missa saya, di ga missa Pak Jawa. Ka anakna saya, di missa itu. Manrasa ni. Manrasa tongeng ni. Dede ga missa kategi. Nah, engka se wettu gurutta kelanjutanna iyaro nude makkeda engka malala tu ku dega muruntu. Iyaro pura mu anu, yang pertama, cari keluarganya. Ku dega beruntung keluarganya, dena galala wedding mola, engngeranni ero makkeda siaga biasa waramparanna te muala. Makkeda kai, dena yawana ki wekka 50 wae. Pae, ko toga sedding sitaung. Iya mani upaja, engka mani kuro tampe bolaku, sedeppe kamarakku ro, urang Bone. Mabolo cindolo to reke, tapi engka buroncona alena, na wenni-wenni tijokka ka doangi maggonci-gonci cindolo. Makkedai, "Iya ku malupu ko jokko bawang no ko iya." Ai, dena ti ko nara jokka. Gratis. Anugerah. Ah, jadi ero wettue makkeda kai, dena yawana wekka 50 iyai. Paggenne bawang 70, pajjakka maneng kalebbinna. Iya. Nah, ero wettue masih 200 rupiah. Ero wettue ro linna ro tasi kaca ro. Ah, jadi pas menre kali ya, menre di ta 500 rupiah, jadi ukali 70 ni ro. Ah, jadi 30, 70 kali 500 rupiah, ya, 35 ribu di, 35 ribu. Ah, makanya gurutta, hitung baru masukkan di masjid, sedekahkan atas nama orang itu. Ya, kuna tuntu ko matu, makanya guru tu kiringek. Gurutta, jadi ena rupa ko. Ya. Niga na missengngi engka pappada kasusku. Ya. Pak, itu di rupa tau ya, begitu. Ah, dena marigaga jama apa. Daripada nanti di akhirat kelak, napanrasa-rasaki. Idi na siladde massempajang, bayangkan, Pak. Idi na siladde massidekka, idi na siladde massekke, naleleki. Makana makkeda anre gurutta, rogi ladde tu seddi tau nasalai lino, nalele wanua ahera, na de napunnai tellu. Dega tellu napunnai. Maga iyaro nasaba niga na bisa cappu appalammu, tapi engka mo tellu mupunnai. Tikka mo pakkiring. Apa yang pertama adalah sadaqatun jariyah, kata Nabi. Karena itu yang tidak terputus amalannya itu, pahalanya adalah sedekah jariyah. Ah, jadi namu nalele ko tawe, tapi engka mati pakkiring iko. Engka mati mattamba, mattamba, aja-aja lalo nasa rogi ku degaga mupunnai iyaro. Engka sumbangetta ko masjid e, kasidekkata ko masjid e. Ustaz, maga dikasi iya makura waramparakku. Iyaro duiku nakkennewe, sikilo mi semmeng. Iya tonaro sikilo e. Addeppeni koro tukangnge, tukang kekasi anukku he, semmekku sikilo, pattamangeng manekakku te kasi garutoi. Taroni koro campuranna nagarutoi. Natama masiji e mantaji alas tegel dan sebagainya. Nah, itu nanti setiap ada orang masuk di masjid beribadah, mebbu deceng koro, tengka to luttu tawata idi. Itulah sebenarnya sedekah jariah. De nappettu iyaro selama masjid itu ada. Tikki pake ro masiji e. Pokokna esso wenni to luttu. Nah, ini. Yang kedua, waladun salih. Apa itu waladun salih? Anak yang saleh, yad'ulah, yang mendoakan orang tuanya. Maka, manrasa itu to manangi. Di anakna. Ya, untung makkeda Nabitta waladun saleh, de nakkeda Nabitta al waladun salih. Yeku al waladun isim ma'rifah namanya. Mattentu bettuanna musti anak biologis pa, anak kandung pa. Tapi makkeda Nabitta waladun, de napake al. Makkeda Nabi waladun saleh bettuanna siapapun itu. Noreta, bali bolata, bisa menjadi anak waladun saleh kalau dia mendoakan kita. Jadi siapapun itu. Nah, makanya ku dega anakta, manaki umpamanya, bessa-bessa tosiki. To? Dega anakta, mapparakenanaki, engka noreta, engka bali bolata. Ya tosi ro yala, ipasikolai. Pakkatongeng tu tauwi, di alena to dega anakna liwet to sekke. Degaga anakmu. Naliwet sekkemu. Niga lo melo doangiko. Paling mateki mappaleppa mate nasai, mateni to sekke e. Pokokna ibagei aroro. Magai, dega poji-pojiki. Tapi ku mabessaki, mega we kasi Puang. Amoreku. Itu yang akan mendoakan kita semua. Yang terakhir ini adalah waladun salih au ilm yantafa'u bih. Ilmu yang dimanfaatkan, yang diajarkan. Ilmu yang baik aja tosi na masalah-salah. Ya, pagguruki ustaz, magani pole ya paggalung ka. Itu naro ilmu paggalungnge mappaguru. Maccaki maggalung, padangi ero anak muda makkeda, "Anak muda ko, he, pagguru ko mo maggalung." Mappakkue ko tu mappano bini, mappakkue pake. Kalau dia manfaatkan itu, itu pahala untuk kita. Ku deceng, ya tosi ku ja, bahaya to. Jokka ko matu ko di Jumae lah, pattarima ko. Ko na ku pake, ya na mugetti bawa nasa, gembo na toko na te mappakkue tabbukka. Ku napake yero 10 to pake ro baca-bacata nala na tawe, 10 to tawata idi dosa. Itu ro mantaji amalanu to yero. Makanya de nawedding kita mappaguru salah, bahaya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Makanya de gurutta, punna lalo ya tellue. Magai, nalele amma ko matu engka to lele ko, na de gaga pakkirimmu manrasa ko cappu ko tu. Tapi ku engka mo iye, tikka mo pattamba, pattamba, pattamba. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah. Kembali, paressa diri kita. Taparessa aleta. Terutama ni nasa yero agamata yang perlu kita perhatikan betul. Awwalu, kata Nabi. Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah, kata Nabi. Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah bagi setiap hamba. Aganna yero? As-shalah, sempajatta. Oh, Ibu. Magani sempajatta, alhamdulillah. Sempajang maki di. Iye. Magi na dua mette. Tegi ero 73. Oh, Ibu. Ya. Pada massempajang maki tu. Ya, oh bapakna. Oh bapakna. Pada massempajang maki tu. Alhamdulillah. Ini yang pertama diperiksa. Ya. Salat kita lah yang menjadi acuan pertama. Yaro dolo diparessa Puang Allah Taala, eh Puang, egana sidekkana ya te, cinampe pi tu, cinampe pi. Eh Puang, egana puasana, cinampe pi tu. Eh Puang, kasiaga menre haji, paddeppungeng ni gana cinampe pi, ya Allah. Aganna pale yolo paressa, paddeppungeng sempajana lo buka tukkamu aga. Salat kita. Ya ku de metona ga sempajatta, nakali nolo ki Puang Allah Taala, nolo tawata. Ustaz, na malessi moka massidekka, cocok ni malessi ki. Ustaz, malessi ka mappuasa, ba. Ustaz, malessi ka dua masiji ubangung, ba. Alhamdulillah, deceng tu. Tapi de to sempajang. Nah, iyaro sempajangnge pabbukkana decengnge naseng Nabitta. Kebaikan bisa bermanfaat kong kesempajang bukka iyaro decengnge. Ya. Apa yang membedakan kita dengan non-Islam? Aga pabeda ki ero non-Islam tannia selleng? Sempajatta mi. Loki mabbicara sidekka, jago pi tawe. Saling membantu. Nakalaki. Itu tu Cina itu, wah, sangat saling membantu betul itu. Ya, idi gaga. Nampi menre cedde silessurengnge, idi sigetteng, noko. Nampi ita menre-enre dalle'na, idi si, idi merrung. Melli si tega si mala dui nalli otero. Idi seddi, idi seddi manu ladde. De to maddapi ko saling membantu, Pak. Ya. Tapi apa yang membedakan kita? Sujudta. Itu yang membedakan kita. Di Jepang itu, Bapak Ibu sekalian, saya pernah cerita-cerita dengan dosen saya dulu waktu itu. Pole Jepang. Nah, saya ku Jepang tu naseng, wah, mateppe memang kana saya ku Jepang. Pak, iyatu naseng ku engka HP yallupai. Engka dompet. Lesuki tu, de'ga nakedo-kedo tu gaga tu. Asal to Jepang mah. Masalah kebersihan. Memang nasa napoji asue. Engka sunna narenreng asunna, tapi lengkap sekopna. Asal jambang asunna na sekop to, napattama kantong-kantong, napattama tempat sampah. Apa dia sutta ega? Natale tainna. Coba, kebersihan, Pak. Kejujuran, aja memang nah. Itu naseng udah, makanya itu rata-rata perekonomian Jepang itu rata-rata menengah ke atas, magai. Ya ku jokka majjama ku perusahaangnge, tennia bawang diero jaji. Banyak pekerjaan bisa jadi, aga, mabbalu beppa umpamanya, roti. Iyaro rotie itaro attaro bawang, ibura attaro-taro itaro bawang ko taro toare. Taro koro itale bawang, natari harga koro, natere to dipassessung. Jadi orang yang lewat lo manre roti, mala roti, nasessu to lena ko lebbi dina. Nataro dina, nappa nala roti nanre. Lesu matu pole perusahaangnge, jaji jama-jamangnge koro lesuni, nalele maneng rotinna, engka maneng lina cappu roti lo lonrong, de gaga lengka. Apa ko idi? Pokokna mabbokota je. Mabbokota cappuna. Lompe. Pokokna namu attaronna detto ne, te runtu makkeda tegi je. Aro. Sempat dicoba-coba di sekolah-sekolah namanya kanting kejujuran, gaga. Siminggu ba bertahan. Setelah itu, ai lai, rogi si kantingnge, uku cara. Tellu nanre, seddi mi nalaboro. Agaro. Itu, Pak. Kenapa? Nasaba di Jepang itu sejak kecil mereka diajar kejujuran. Beccu mopi dipagguru jujur. Ai idi maloppo pi, ibarat makkeda tu wajue. Kuloko maka mita makessi, mulai dari kecil tisula-sula, makessi tu lampuna. Malemma iator yanu itu ku beccu mopi sula-sula. Ya tiwi ku maloppo ni dipallempu ai. Mallempu mo tapi ai maressa-ressa tu. Itu orang Jepang, Pak. Jadi ero naseng Jepang, wah, lengkap memang sifat-sifatna Nabitta. Tapi apa yang kurang? Apa yang kurang? Dia tidak punya Tuhan. De nasuju Puang Allah Ta'ala. Haro? Bagaimanapun baiknya kita, ku de to suju Puang Allah Ta'ala, gaga. Nakalinolo ki Puang Allah Ta'ala. Jamaah dimuliakan Allah. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, apapun kesibukan kita, sempatkan diri kita untuk salat. Ustaz, magana kasi iya sempajakku, wekkepa bawa sesso siwenni. Tegi ciddi, sesubuh. Teddeng iyaro. Ya, de nakenna sempajang subuh, mage. Maddoja ladde. Alhamdulillah, karena tu pa, parakeni ya tu. Tu kan engka. Ustaz, sempajakku iya cicami siminggu. Engka Juma bawang. Tapi ku sempajang Juma tosi ya Ustaz. Tatanami koe. Dega beta ka. Pak Devi gaga rasa to ku masiji engka na iya. Pak Devi to ku jama ku Juma Ustaz, tapi Juma bawang. Oh, parakeni ya tu. Ya tu kongka. Ustaz, aga tosi di saya, kedua si taung. Sengaga saya Idul Fitri bawa Idul Adha. Ya tosi bahasa pajakku iya. Tapi ai, dega cettuni lu ka Ustaz, Pak, ya sujadaku, dong pita te 11 engkani ku masiji. Katu biasa ta. Engka masiji penno sujada dega taung. Malo onrong, tinulu anu. Ya. Sempajang subuh matu tadi ka taunna. Sujadana bangka. Maka tu matu malaika ini ga tosi ya luttu-luttu sujadana dega taunna. Sujadana taba-taba suruga. Nah, jadi alhamdulillah kada tu, parakani ya tu. Mamagi-magi ya tu matu tingka mokki pegoi-pegoi ya tu. Meskipun sempajatta de nagenna. Tapi tingka mokki mareppe, mareppe engka matu matu nasewettu iyaro namaseki Puang Allah Ta'ala. Ustaz, de woloe massempajang ya, Pak. Depa ulle salai iyaro botoe. Tilo mopa seddi boto jadi ai. Paja pa boto napake massempajang. De nawedding salah pahakki iyatu. Abboto matoki. Tapi pole sempajang, sempajakki. Toh? Bahkan ada rakib, ada atid. Ya kuttamaki masiji massempajang, rakib catai. Toh? Ya ku jokka siki botoe, atid si catai. Na makkeda lalo tu Nabitta, paccinrolai itu jae nasaba deceng. Pa itimbang tu. Itimbang. Ustaz, de wolo massempajang, paya tu lo mafa mapakkoe. Maka botolo de. Pego matoi, tapi ku pole sempajang jokka matoki, cemmeki to jokka masiji. Nah. Jadi de nawedding makkeda ya mano de, siladeni. Makanya tetap mudah-mudahan tu natti tikka boki tama ku masiji engka tu matu nakennaki kesadaran. Asal ti madeppeki ku decengi engka matu matu nangkero nakennaki hawa-hawana pammasena Puang Allah Taala. Yang penting tideppeki, ya ku mabela tonganni ai. Pammase loppo patu. Nah, jamaah dimuliakan oleh Allah. Katona makkeda ustaz, magani pale iya kasi neppaka macinna massempajang macoa mana. Na dilalo ko nulle makkapala. Mana iya aja nasa sempajang nalo igana lo yapala, na iya de nulle makkapala. Ai, alhamdulillah, engkana niata. Toh? Nacata itu Puang Allah Taala, makkeda, "Atakku kasi macinna ni massempajang, de to nulle makkapala." Sudah ada catatan. Yang penting sudah ada niat, sappani laleng. Karena niat, pa itu sempajang kan de towe. Idi miti mano, nasaba itu sempajang kan rokonna lima bawang. Itu rokonna sempajang lima mi. Ini mega. Itu mega tu ya kan sunnahna Nabitta. Apa yang pertama? Takbiratul ihram. Takabbere. Allahu Akbar. Ya, takabbere. Ada mengatakan, iyaro Nabitta ku nakka jarinna riwayat. Sillempuno cilinna. Allah. Itu junna burane. Allahu Akbar. Kan mega to, tapi mega rupanna tu. Allah. Allah. Makkuwala. Ya, kato. Allah. Mega to rupanna. Mega rupa. Tapi aja ni mappangewangi ro. Yang penting assempajang ni dolo. Asal takabbere maki bawah. Allah. Anu? Satu. Yang kedua, Al-Fatihah. Ya, apalani Al-Fatihah. Alhamdulillah, ya, selesai. Ustaz, de wisseng, de wapalai tapi macam maka mengaji, boleh. Taruhki Al-Quran ku yolota atau yakkatenni. Boleh. Dua. Yang ketiga, syahadat. Yang keempat, salawat. Yang kelima, bere selleng. Iya, bawang. Allahu Akbar. Ustaz, de wapalai berdoa iftitah. Jana. Allahu Akbar kabira walhamdulillah. Jana apalai ro? Jana. Biar tidak. Jadi, langsung bawa ni Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampai waladdallin. Amin. Ustaz, lagi ni saya. Dega apa-apa muppuku. Kul huwallahu, de wapalai. Inna tena ni werekke'na. Kul a'udzu birabbin nas, wallupai-lupani Ustaz. Aga pale? Degaga. Ye ku degaga, langsung bawani roko. Waladdallin, amin. Allahu Akbar, roko ni. Makanya timang itu biasa kan ku imaki, biasa kita kelupa. Malah ki pappamuppu ya lupa sambungenna. Makanya dua laleng. Nomoro siddi, selle bawani magatti. Jadi nanti monro kutu. Selle ni magatti mo palae. Satu. Yang kedua, ku dene nulis sambung tappa roko bawani. Roko bawani. Pak, kato tu biasa idi imange. Ceto yasa makan alupai. Wah. Ceto yasa makan warekke. Nulangi si. Nasadeta nuruntumu. De. De mulle runtu asal tak bulu ni. Lenye biasa, teppa. De cure yasa ya, de toro yasa makan warekke. Falana itu lain, nasadeta nuruntu na, de. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Salai bawang ni kumapakko. Karena tu engka tu ceddi cerita to. Kedero seddi keluarga, makkeda lakkenna, "Mana? Matu ko mangaribi, lora massempajang." Iya imang. Wah, masela benena, Pak. Duani anak-anak nappa massempajang. Tappa lo imang. Iya matu ba. Tari benena, Puang. Pammase aga kenne lakkekku. Dua mani anakna perlu massempajang, lo apa si imang. Sisenna mangaribi, ka tapi macam aja ya, desa macam beto-beto massempajang. Napaham mato makkeda, ya ku rakaat pertama itu afdalnya itu kuliah. Rakaat kedua kul huwallahu. Napaham mato, bisa mato, Pak, bari biasa nangkalinga tapi dia massempajang. Iyanaro mangaribi. Nampi takabbere, tarime to benena. Allahu Akbar. Puh, ikassi pale suara Bapak. Makassi tu, Pak, anak-anak Pak gitar. Pakkelo ku ri lalengngi. Karena itu kung kena Pak gitar, Pak gitar itu aja ku monro ki lo masiji ma gitar aja tu suruh medde. Kede, nana aga mauki tu. Coba, coba, coba. Massempajang de, palecewi, Pak. Makessi saddanna alena. Katu matu nasewa tu ntama masiji pabangngi, Pak, makessi saddanna. Aja tuttu rato e tibbang. Kuje lato na baye makessi masaddanna. Alhamdulillah, Pak, ketong tu kampong kasi Allah. Make sibuku to ni kasi. Lato-lato ni poso. Ya kubbange na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Moresi. Ku bapak ku babbange biasa loni jokka masiji soroki pe mettu dah. Awwah. Engka lalo he ku kampokku iya. Tomatoku ro basa lembangi mabboka maneng asu. Ku kampokku iya kuro. Itu udah ku subuh tu, ku alena bang. Mana keje asu? Itu mi ku bangi ro naboka. Asu lembane makkeda, Allah, atau makkeda sudah au. To mopi kasi biasa pole ka soppe iye, Pak, to soppe nggak puang. Pole ka we kakak ko mopi kasi anu e. Jadi biasa ku bang mabboka maneng sui, maka betul lo tiku. Waktuku becur. Kenapa aja? Dia lo dike makkeda, ya tu kongka, ya tu kongka. Kenapa? Sangat berpengaruh itu tukang asang itu. Imanna lagi, mesti. Karu imatta denre ro. Wah, kasi pa yang sedih. Lo bisa dimalampe-lampe, tappa roko si. Pamagi, makasih. Ya ku imatta madodo ni magai, malame ni, wah, kita batalo makkai. Itenge pa tu. Malampe toni. Wih, de nawedding. Itu harus itu, Pak. Nah, jadi ero denre, ko kita kabbere, Pak. Sisanna nala Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Wih, pada tadi benena, wih, bapakna kasi pa balik suara. Anakna lagi ro doang lice ero anak SD si bici-bici. Kasi pa suarana bapak. Pana-pana kelinga. Sisanna waladdallin, metteni nana mau dikeda amin. Wah, sisanna nala kuliah. Tadi ada kena darah sa, nampanna je kasi lo massempajang, nengere-ngerami biasa kan. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Nallupai a'bud. Lesu, lesu, napa, lesu memang. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Makkeda benena, we, sadar tongeni bapakna. Dena lo palettu kuliah. Nasengi sadar akkeda, dena lo palettu lo mopi monro koro. Nala, napali pe wekka dua. Makku masih nasai pade sadar to itu bapak. Pade terrini benena monro. Iya mani nasadar wekka pitu mani mattulili, mattulili, na dena lettu nasai. Puseka. Pusai kaha bapak, mana kedinro pada tibattu lili koro. Jadi terpaksa kasi alena napattuju nasaba anak-anakna beccu dua, anak SD, ya, iyanaro. Makkedani, "La ana abidum ma abattum wa la antum abiduna ma a'bud." Makkeda benena, "Lakum." De pernah kelingai. "Lakum. Lakum." Biasa. Makkalingani, "Lakum dinukum waladdallin." Makkeda si anakna monri, "Amin." Ai, pada pusani. Pak, makkedani ro laleng atinna, sempajang aga jadi pegoi, de pada katoroko, ikkedani makkami anak. Iya. Makanya tidak usah lama-lama. Kude allupaini teppas rokok bawang, we. Teppas rokok, Pak, ndak ada masalah. Allahu Akbar, Ustaz. Magi deh saya. Dewa, apalagi baca-baca rokok. Jana. Oi, Bu. Oi, Bu. Jadi de tu namagaga ku rokok gede dibaca. Ini enggak. Mekko bawang. Tapi makkeda kamata ri tujunna ero, makkeda, "Kalau kamu ruku, pandanglah tempat di mana kamu akan sujud." Iyaro di tangnga, Pak. Biasa sa idi, li. Seng indo ajena ti tangnga. Lupa indo ajena. Gili sudah seppuh, uce-uce ke indo ajena ye. Bonyo. Bonyo tu papa galuki. Seng indo ajena mana tina takara. Wah, dina silampi indo ajena si bener. Deh. Jadi boleh tidak dibaca? "Sami Allahu liman hamida, Allahu Akbar," sujud, Ustaz. Dewa apalagi baca-baca anak sujud, ndak apa. Jadi sujud ki, de mani gaga, de baca. Yang penting jadi to sempat matinro. Maka tu massempajang sempat matinro, isaleni kamopi lempakro. Kamopi moppakuri matinro iya. Terutama ibu-ibu tu ku Ramalang itu, 10 terakhir Ramadan itu, biasa tu ke ibu-ibu lempa ku tarawih. Buku cara tanah lempa, nampi tatte asere kadi olono ponge mabbeppa. Oh, sesso mabbeppa, matakko, cakkaruddu, jokka mattarawih deh kan. Boseng iya, allino ku tokoe. Aja nati mabbeppa. Ai, do, na dega rennu-rennu lakke tak tu mabbeppa ki. Pak maga ini, mana katekku he, leka beppa. Kani beppana koro. Kamana beppa sala-salange koro. Kani mangue, kani mamatai, tassipolo-sipolo. Ya. Kani keppa. Nasekke anda jai. Emma'na he dega makessi-kessiku terus, pokokna, iko pokokna aja na. Akkeda bawang no, upeuji memang ya ku mangui, Pak, mawangi-wangi. Aga na pale? Oh, Ibu. De to gati panre beppa mappakko lakena koe. Wah. Enak aja, masa itu maja sala-salangi, malengi makessi-kessingi. Aro. Mekka maloto kamana ni pasala na mana ki koroi. Ah, itu. Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Tudakka Ustaz, de to apalai? Tidak ada masalah. Tudakki dia. Matahiyaka de wapalai? Tidak ada masalah. Jadi, maca boki masahada. Ah, wapala mai ya. Masalawa, iyaro bisa mato. Nah, iyanaro baini. Jadi langsung bawani makkeda, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Maka paki masalawa, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Selesai? Ya kudeto makkacue cilaleta, asal purani masalawa, abere salamni. Tapi ku makkacoeki, mammuki, tajeng mato yolo imangnge, napake mabbere selleng. "Assalamualaikum warahmatullah, Ustaz." Maga simbo na sedde ula boleh kiri. Maga ni seka bombek. Kasi bombek na. Pake tu bombek tu, to massempajang siduppa mata aja memang tu. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Buah. Oi, Bu. Ndak ada juga ke bombek di. Ya, aja tadi bombek-bombek na cecce agamata tu. Ya, na cecce Puang Allah Taala, cecce Nabitta, se bombek-bombek ki. Ya. Massempajang kelale ladde aja lah atau si bombek-bombek zaman ulaka. Terutama aja to bombek laki tadi. Oi, Bu. De to biasa bombek laki ndak. Apa? Itu lo gombe. Tapi, Pak, biasa tu makkukkue makkunrai ya lebih nahormati lakkenna tapi daripada lakkenna. Di, ya ku ke lakkenna tapi mak di bonus, aga tu ya lupa. Kasi berita. Kopi, Puang. Pufatama ki patuna, sisenna lakkenna deh. Mana kopi mana? Kopi tutung mana? Aku sama-sama. Rekka je mappakoro, Devi de toga aku to Cina mappakoro di. Apa? Aja, aduh lah, jadi makessing ya, aja mana akal. Jadi yang pertama ini anu, artinya tapakessingi ro sempajatta Bapak Ibu sekalian. Kenapa? Akku miro nangkekeki Puang Allah Taala, yekko engka sempajatta. Yang terakhir. Apa tadi sedih? Ya. Yang terakhir, Bapak sekalian. Kita kembali kepada anak kita, ananda kita, Muhammad Ahdil bin Sudarman. Tadi ro mangolo Puang Allah Taala, Bapak sekalian. Apa tugas kita sebagai keluarga? Ya. Apa tugas kita sebagai orang tua, keluarga, sahabat, tetangga, dan sebagainya? Yang pertama adalah mendoakan. Iyatu yasengnge perlu doang. Namuni iyatu irampe-rampe madeceng mi tauwe perlu doang to. Cennya baya tu makkeda, "Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Bukan saja itu. "Rabbana atina fid," bukan, "Allahumma ghfirli," bukan saja itu. Tapi rampe-rampe madecetta di tujunna almarhum, itu adalah doa untuknya. Parellu doang itu ku tirampe madeceng tauwe. Makana tu tomatoatta riolo ku jokkaki massiara kuburu, naccallalo itu, nappammali aja tu timanennaki kuburue. Magai? Simanenna aja pemali. Magai fa engka tonga to massiara kuburu, tijokkami calla tekoro. Niga je tu nasayana so, panga-panga ladde biasa to iya. Fa iya riolo nasa iya ga panrasa manaki. Aro, de ni irampe-rampe jata, apa ku apa calla itu? Pacalla. Makanya tu engka riwayat, engka seddi to sogi. Majaja to sifa to reke, artinya engka to anunna, engka to sifa'na makalale tapi sogi. Napadangi keluargana, "Sai ko mate ka matu na. Mega tu diku, sewa ko tau. Pabego mewani to musewai. Ale mana dia lo, suro gora makkeda, kassi pa iya to mate iye. We, kassi pa to iye to mate." Kenapa? Rampe-rampe madecetta itu doa. Doa apa? Nah, makanya agamata, yekku engka iyaro jana tau sisebbu, ceddi mi decenna, yaitu decenna timu rampe. Karena kenapa? Itu doa untuknya. Nih. Nah, jadi doakan. Yang kedua terakhir adalah, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa," asidekkangi. Fa de tu gaga salah satu lo nalesungeng to mate ku lino, lo bawa lesu massidekka nappa pemeng lisu. Kenapa? Ipitangngi ku Puang Allah Taala yasengnge sidekka. Iyaro sidekkae, esso wenni luttu-luttu, de nappettu. Makkeda, "Puah, bapu sidekka." Beda dengan salat, beda dengan puasa, beda dengan haji. Ku mateni terputus. Kecuali namanya haji badal, ya, hajingi ro pamate keluargata, itu pun diterima satu kali saja, setelah itu selesai. Tapi ku iyaro sidekkae, selama barang itu ada, de napaja na luttu appalanna esso wenni. Makanya ro to mate, lo lesu ku lino, lomi lesu massidekka. Jadi assidekkangi, siagi-sagi moi, kalau bisa, jana bawa na siddi masiji onro massidekka, tapi beberapa masjid. Kenapa? Namu de na mega, tapi mega masiji, setiap orang berbuat baik di situ, engka to tawana almarhum. Berapa pun orang di setiap masjid itu. Hadirin sidang jamaah, yang terakhir sekali adalah, yekko engka wettutta, tajokka-jokkaki siarai kuburu'na to mateta. Siapapun itu. Ya, Pak, karena biasa karena de nalo massiara kuburu makkukku. Alasanna makkeda, "Gawe loki jokka ko lettu matu ku bola." Kan begitu. Kalau de na engka lo doang to matoanna sai de lettu. De lo bacangi Fatihah, de lo bacangi Quran sai de lettu. Tappa bida mana, wih. Musuro lepa-lepa meni tu tomatoa apakku tu. Musuro mate burak meni tomatoa apakku tu. Ya. Kita orang hidup itu punya urusan besar kepada orang mati. De napaja natajakki. Melo doangi, massidekkagi. Ustaz, mana kaji losiki jokka kora kuburuna? Nitaki ga, mana kaji de nitaki? Termasuk alena almarhum adinda kita, anak kita Muhammadin, nita manakki tu. Nitaki. Kenapa? Roh itu tidak mati. Makanya ku marelo doakki, makkadaki tu ilar ruh. De to makkada ilal jasadi, untuk jasad, tapi untuk roh. Kenapa? Roh itu tidak mati. Jadi nitaki tu. Nangkalingaki ga, mana ka jadi nangkalingaki? Nabi mengatakan, kuttama ko pekaranganna masiji mulalo, abbere sellekko. Minimal nasagamata, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Kenapa? Dia mendengarkan kita. Buat apa nasuroki Nabitta mabbere selleng ko de nengkalinga to mate? Aga udah gunana? Nangkalingaki, napaibali tu, yaitu napaibali. Cuma de yangkalinga di paibaliki. Pak maga ku yangkalinga masedding. Assalamualaikum ya ahlal kubur, tappa mette mana ko. Waalaikumsalam. Ga. Cicami luppe mana. Nah, tapi ada orang-orang tertentu dengar seperti itu. Niga ro wali-walinna Puang Allah Ta'ala. Niga ro walinna Puang Allah Ta'ala, iyaro suro nabbokorenni lino. Lino mani lellungi. De nalellungi idi kang, depa yulle, Pak. Maloppo mopi linota. Buktinna aga, ku maddambangi jas 2000 siba 100.000, tega yala. Ku yala 100.000 berarti maloppo mopa linota. Maddambangi tole kelas mail sibawa rokere. Tega teppa magatti yala. Kada iya lebbi olo iye. Kelas mail berarti maloppo mopi lo, makessing mopa linota. Iye ku makku moporo depa le mallu mangkalinga iyaro. Depa le mangkalinga. Magai nasaba maloppo mopi linota. Iye ku anre gurutta ero walinna Puang Allah Ta'ala. Dia tidak butuh lagi sama dunia, tapi dunia yang butuh sama dia. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira inilah yang sempat sampaikan. Mudah-mudahan, ya, doa, mudah-mudahan ada berkahnya Bapak Ibu sekalian. Dan sebelum saya tutup, loto kamar lau agar YouTube nampakku semua. Ya, yang ada HP-nya, ku kemada data tuh. Buka YouTube, nanti kita lihat video ta semua, nanti saya anuki semua, ita mana matu, kebuka biasa, kebuka biasa. Buka YouTube baru ketik LDNU Bone. LDNU spasi Bone. Karena tu menre, teppa pecce ni orang makkada subscribe. Mega tu untuk ceramah koro. Termasuk ini yang malam itu yang kini ini. Ya. Marilah kita mendoakan almarhum Ananda Muhammad Ahdil bin Sudarman, mudah-mudahan kasiro ajokkangenna silempu-lempuna jokka ri Puang Allah Ta'ala, diampuni semua dosanya, baik disengaja ataupun tidak disengaja, dilipat gandakan pahalanya dan ditempatkan di tempat di sisi yang terbaik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'mah wa yukafi mazida, ya Rabbana lakal kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lahu. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Al-Fatihah khususan ila arwah Muhammad Ahdil. Al-Fatihah. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inilah yang sempat kami sampaikan, mudah-mudahan berkahnya. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya baik, itulah tadi tausiah dari alena kita Ketua LDNU Kabupaten Bone. Adapun yang kita bisa ambil manfaatnya, yaitu ada tiga tujuan tausiah. Yang pertama adalah menghibur, menghibur keluarga yang ditinggalkan, dan yang kedua mendoakan almarhum, dan yang ketiga nasihat, selalu menasihati. Adapun catatan catatan yang perlu kita ringarangi untuk kita semua, iyanaritu taparessai aleta. Taparessai aleta, karena yang namanya kematian adalah rahasia Allah. Kapanpun dan dimanapun ko narapi ni maksudta, pasti seruntuk ki riasengnge amatengnge. Maka daripada itu, taparessai aleta. Nennia keduanna iyanaritu memperbaiki sholat kita. Nasaba namoi fikkoga, siaga tebbe'na masiji ribangung, bola ribangung, narekko de' nattenningi goncinna, yakin dan percaya, kita tidak bisa memasuki masjid itu. Jadi, tahargai sholat. Dan apa yang perlu dilakukan oleh keluarga, sanak keluarga, orang tua dan lain sebagainya, yang pertama yaitu mendoakan atau dirappe-rappe decengi almarhum, tennapodo nalolongeng matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Dan yang kedua, memperbanyak sedekah. Naseng gurutta denre, namuni cedde ripattama laleng masiji e, narekko mega masiji riappatamaki, insyaallah mega tamaki appalanna. Nasaba siaga-siaga tau tamaki laleng masiji e, mabbu amala madeceng, insyaallah tatappa appalanna lao ri almarhum. Dan yang ketiga atau yang terakhir, ziarah kubur. Jadi, biasakan kita berziarah kubur. Jadi, mudah-mudahan malam ini Allah selalu memberikan kita kesehatan, dijauhkan dari segala mara bahaya, dan kita, insya Allah, meninggal termasuk husnul khotimah. Tomatoa malebbiki, nada sura-sura malebbiki riamasei Puang Allah Ta'ala, akhir kalam. Dan narekko engka ada-ada tappasala, millau addampekka lao ri idi maneng, nasaba segala, nasaba iya salai datangnya dari saya pribadi, nennia narekko engka ada-ada kita berdoa, Tuhan boleh mana lao ri Puang Allah Ta'ala. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi selanjutnya, insya Allah diundang tomatoa malebbiki nada saudara-saudaraku, anak-anakku, untuk malam keduanya besok, sama sudah sholat Isya, kita berkumpul lagi. Tennapodo rezeki Puang Allah Ta'ala di sini, kesehatan. Amin. Terima kasih. Iya. Bela kita ko tu. Oke, joke. Allah Akbar.